and welcome to episode 4 of Piofiore, where we are now pursuing Nicola. I'm super excited to find out what we have in store for us and how many times he's gonna wink at us, because he cute. Anyways, guys, let's go ahead and get started. Sure, you don't want to hear me rambling on about how cute Nicola is this whole entire time. Yes? Without realizing it, I answered the knock at the door as I opened my eyes. I saw an unfamiliar ceiling above my bed. Ah, that's right. I spent the night at the Falzone family's manor. Ohayo, signorina. Oh. The voice sounded so close to me that I sprung up. Nicola, where did you... あれ? ちゃんとノックして返事をもらったんだけど。もしかして寝ぼけていたのかな? I'm so sorry. I haven't even dressed. 気にしないで。昨夜はよく眠れたみたいだね。よかった。Yes. 着替えを持ってきたからここに置いておくね。You brought this over for me? 大したものじゃないよ。じゃあ僕は外に出ているから、支度が済んだら呼んでくれる? Yes, thank you. I expressed my gratitude, at which Nicola smiled and headed out of the room. I took a look at the clothes he brought. What a lovely dress. It's just my size. I tilted my head, a bit bewildered, and changed into the dress. Why would he know my size? After straightening out my appearance, I opened the door and beckoned Nicola inside. I'm sorry to keep you waiting. ああ、思った以上によく似合うね。Did you really get these for me, Nicola? どうだと思う? His expression answered my question. So you did. ささやかなプレゼントだと思って受け取ってくれたら嬉しいな。それより、ちょうど今さっき君にお客さんが来たところなんだ。一緒に行こうか。For me? But no one knows I'm here at the Falzone manor. I wonder who it could be. I tilted my head, wondering who came to see me, as I was escorted out by Nicola. Nicola led me into a room adorned with the finest luxuries. Hello. Sitting at his desk was the one and only Dante Falzone. Another stood near the door. Sister Sofia! I could tell how worried Sister Sofia was by the expression on her face. I'm so sorry. I wasn't able to contact you yesterday. How did you know I was here? 昨夜、シニョーレ・フランチェスカからあなたを保護したという連絡をいただきました。エレナのことも聞いています。ここに来る前、彼女が入院した病院に寄ってきました。The hospital. So is she okay?
まだ意識は戻っていませんでしたが、お医者様の話では容体は安定していると。I see. Thank goodness. I was glad Sister Sofia found me. I could go back to the church. I could finally return home. However, シニョーレ・ファルツォーネ、 Sister Sofia turned to the boss and pleaded. お願いです。この子をしばらくあなたのお手元に置いていただけませんか？ Sister Sofia? 中立地帯であるはずのアルカ地区でこの子は襲われました。それもブルローネマフィアの人間にです。これはとても重大な事件でしょ。それだけではありません。昨夜教会の前の通りで殺人が起こりました。I quickly looked at the others upon hearing the surprising news. Neither of them seemed surprised. They must have already known. 殺されたのは僕たちファルツォーネファミリーの人間だよ。君たちが襲われた後、念のため教会周辺の様子を見てくるように僕が指示を出した男だった。教会のすぐそばで殺人が起きたなんて恐ろしいことです。とても。I wanted to know who could have done it. Do you know who did it, or was it the Lao Shu? This is a toughie. This is a toughie. Oh gosh. Oh, what did I do? Oh, nope. Get me out of here, quick. Phew. This one. Could it be the Lao Shu? The only ones who would dare face the Falzone would be another mafia family in Berlone. That whittled the choice down to either the Lao Shu or the Visconti. The leader of the Visconti, Gilbert Redford. He's known to be a pious person, and I see him come to church every week to pray. I doubted someone so devout would dare to commit such an act near the church. そうだね。まだ断定はできないけど、僕もダンテも現時点ではその可能性が最も高いと思っているよ。彼らは教会近くで何か見られたら都合の悪いことを見つかって、それで殺したんじゃないかな。口を封じるためにね。Illicit deeds. The Lao Shu. Could they be the ones behind what happened to me and Elena? その可能性はある。同じ夜のことだ。全くの無関係とは考えにくい。どちらにせよ、アルカ地区でうちの人間が殺されたとあっては、俺たちも動かざるを得ない。向こうが約定を破った以上、今までは不可侵とされていた教会も無条件に安全な場所とは言えなくなるだろう。シスターソフィア、その殺人の件とは別にラオ州は今妙齢の女性を狙う傾向がある。あなたの教会には他にも条件を満たす子が？いいえ、年頃の娘はエレナとこの子だけです。ではその二人については今後ファルツォーネが責任を持って保護すると約束しよう。シスターが希望したように、そこの娘は引き続きこの屋敷にかくまう。
そして病院にいる娘には護衛をつけ、24時間体制で守らせる。容体が落ち着き次第、うちが懇意にしている市外の病院に転院してもらおうか。その方が安心だしね。教会にも警護をつける。だが現時点で必要以上に相手を刺激するのはあまり得策ではない。大々的にはできないが、他の組織が不穏な動きを見せればすぐ対処できるように備える。できるな、ニコラ。もちろんだよ、ダンテ。Thank you very much, Signore. I expressed my gratitude and appreciation for their concern and definitive plan of action. I didn't expect that you would help us and the church this much. それは当然の行いだ。ファミリーを、同胞を殺されたとなれば絶対に報復するのがマフィアというもの。ファルツォーネは長くこの地に根ざした組織だ。この町の平穏なしにファミリーの繁栄はない。Their duty, I have to admit, he is quite honorable as a boss. After all, being able to take things into your own hands and act is very difficult. I guess I'm lucky that it was the Falzone who found us and is ensuring our care. それから、お前がこの屋敷にいる間はダンテでいい。シニョーレでは人数が多すぎる。誰のことを呼んでいるのかわからないだろう。Oh, yes, of course. I nodded at Dante in agreement. If so, can you call me Michi as well? 呼ぶ機会があればな。Is it too much to ask? そういうわけじゃない。なんだその目は。必要に迫られれば呼ぶ。それでいいだろう。I suppose. あなたたち二人が早速仲良くなれたようで安心。仲良くというのか、これを。I would have to agree with him. We both raised our brows at the same time. Sister Sofia was looking at us with a smile. Nicola? For a moment, I thought I saw Nicola frowning. じゃあ僕はこの子に屋敷の中を案内しておくよ。しばらくここで暮らすんだから最低限は教えておかないとね。Was he jealous? Oh, Nicola. Don't worry. I'm a one-man woman. Just, you know, you're the man for this playthrough. Yup. Don't worry about me. 頼む。どうかよろしくお願いします、シニョーレ・フランチェスカ。任せて。それじゃ行こうか。Yes, thank you, Nicola. Nicola and I left the room with Dante and Sister Sofia staying behind. 僕たちが今までいたのはダンテの執務室。ファルツォーネのカポが代々使っている部屋なんだ。この部屋は呼ばれでもしない限り立ち入らないようにしてほしいな。ダンテは気難しいところがあるし、立場上何かと忙しくしているからね。Understood. I'll try not to bother him. 助かるよ。2階は構成員の資質が多いから知らない部屋のドアはむやみに開けないでね。この廊下の端にあるのが君の部屋だよ。それは覚えた？I understand.
I think the hallway looked very different now that the sun was up. You mean that room? I'd better make sure I don't forget. 後で僕の部屋も教えるよ。困りごとがあったら、いや、なくてもいつでも遊びにおいで。Thank you, Nicola. Oh, he's welcoming me to his room. I'm sure Nicola is saying that from the bottom of his heart, but I can't imagine myself going into a man's room alone. I suppose the only time I'd visit would be in an emergency. ここが談話室だよ。僕たちはサロンって呼んでいる。ここで話をしたり食事をとったりする。構成員の出入りが特に激しい場所でもあるね。君の食事は、そうだな。最初のうちは部屋に運ばせるよ。君が慣れてきたらみんなで一緒に食べようか。食事は大勢でした方が楽しいよね。But wouldn't it be a problem for me to be there if something important comes up? 大丈夫。僕たちだって君の前で聞かせちゃいけない話はしないよ。どうしてもそういう話をする日は君には部屋にいてもらおうかな。Yes, of course. I would appreciate that. I let out a sigh of relief. ところで、君、そろそろお腹が空いてくる頃じゃない？Don't tell me you heard my stomach growl. 残念ながら聞こえなかったよ。もっと耳を澄ませておくんだった。だけどお腹が空くのは当然だよ。もう11時なんだし。It's what? Wait, so I woke up around 9 o'clock? I don't believe it. I usually wake up by 6 a.m. regardless. それだけ疲れていたんだよ。空腹を感じ始めたのはいい兆候だ。きっと少しずつ体がいつもの調子を取り戻しているっていうことだからね。君、昨日の夜からホットミルク以外何も口にしていないんだから。本当ならもっと派手にグーグーお腹が鳴ってもいいくらいだよ。Stop it. That's embarrassing. じゃあ今からキッチンに行こうか。ファルツォーネのヌッシュが待っているよ。Ruler? There's someone else in power besides Dante? I tilted my head in curiosity as Nicola led me out of the salon. It smells so good in here. I wonder what's being prepared. こんなところ見つかったら俺が怒られるんだけどな。いいからどうぞ。あなたみたいな細い子は人の倍は食べないといけません。はずうまっ。 A young man around the same age as me was nibbling on some fried bread. He turned around and... アンダーボス。美味しそうだね、レオ。おはようございます、ニコラ坊ちゃん。Oh, she's so cute! Oh, she's the true boss. あ、おはよう、ジュリア。彼女はジュリア。ファルツォーネの屋敷のメイドたちを取り仕切っているんだ。昔からずっと勤めてくれている家政婦で、僕たちはみんな彼女の世話になっているんだよ。それじゃそのお嬢さんがニコラ坊ちゃんが昨日の夜更けに連れ込んだっていう？
人聞きが悪い。保護したんだよ、保護。ニコラ坊ちゃんは節度のあるお方ですからね。ファルツォーネのお屋敷に女性を連れ込むような真似はしておりませんでした。外では何人の女性を泣かせているのか存じませんが。She's calling him out. ひどいな、ジュリアは。Come to think of it, he did wink at me like some playboy. I wouldn't be surprised if there were a lot of girls outside waiting for him. 気のせいかな。僕について悪いイメージを膨らませていない？ Not to worry. My image of you has not changed since the day we first met. 大丈夫なのかな、それ。Nicola tilted his head and frowned as he pondered over my response. I turned to the keeper of the place to introduce myself. Nice to meet you, Giulia. My name's Michi Kokoro. I'm honored to stay in your lovely home. There's much that I don't know, so I hope you can bear with me during this time. まあ、ご丁寧にありがとうございます。なかなかしっかりしたお嬢さんですね、ニコラ坊ちゃん。なんで僕に向けて言うのかな。それよりジュリア、早速だけどこの子に何か食べるものをお願いしてもいい？もちろんですとも。少しサロンでお待ちくださいな。じゃあその前に何か飲み物だけでも用意しようかな。君はカフェラテかな？ Yes, that sounds lovely. ミルク多めで砂糖も入れる？ Yes, please. Nicola smiled and began to prepare the drink. He gently poured the warm milk into the espresso. The milk foam blended beautifully with the espresso to become a masterpiece. He's just lighting it. Leo. The young man that was watching us from a distance ran toward us. はい、なんでしょう。つまみ食いしている暇があるならこれサロンに運んでくれる？任せてください。一滴もこぼさずに運んでみせます。言っておくけどこぼさないのは普通のことだからね。当たり前だよ。Nicola sighed with a shrug. He then looked at me and pointed to the door. よし、サロンに戻ろうか。道は覚えている？ Yes, absolutely. I think. じゃあテストしよう。僕は君の後に黙ってついていくから。I'll try my best. I took a deep breath and stepped out of the kitchen with the two of them in tow. We were in the salon where I was sipping on the cafe latte that was made earlier. Giulia came in with a smile on her face. It looked like the meal was ready. お待たせしました。パンゼロッティが上がりましたよ。Panzerotti. What is that? Made using a cylindrical dough rolled flat, then filled with cream and formed into a crescent shape, which is then deep fried in oil. It is commonly found in Italy's Oh, neat. They look delicious. どうぞ、お熱いうちに。Why, thank you. The flavor of the panzerotti could already be savored from the sight and smell alone. It's so hot, but it's so delicious.
The flaky dough was filled with tomato sauce and mozzarella. 食べながらでいいから聞いて。せっかくだからついでに紹介しておくよ。Nicola glanced over at the young man, who straightened himself up for the introduction. 彼はレオ。今後君の身の回りの世話と警護役を兼ねることになると思う。はじめまして。俺レオ・カバニスって言います。気軽にレオって呼んでください。Pleased to meet you, Leo. My name is Michi Kokoro. You can call me Michi. はい。あなたの事情は聞いてます。今回は災難でしたね。まだいろいろ不安なこともあると思いますけど、俺頑張りますから。よろしくお願いします。Thank you, Leo. And the same to you as well. はい。できるなら僕がずっと君のそばにいてあげたいんだけど。僕も仕事があるし、いつも一緒ってわけにはいかないからね。I understand. So, what are your duties? I stopped myself from finishing my question. Leo called Nicola underboss earlier. The underboss was second in command to the boss. Nicola, the underboss? I didn't know you were. Come to think of it, he was speaking quite casually to Dante, the family boss. He also appeared to have men working under him, so I knew he wasn't too subordinate, but he was the second in command to the Berlone's largest family. そんな風に見えないってよく言われる。僕はダンテのいとこでファルツォーネの分家筋なんだ。ファルツォーネは血縁を重んじる組織だからね。まあ、お飾りのアンダーボスだよ。I responded to Nicola. You are very kind seems more logical in this sense. 'Cause I don't feel like he's about the kindness. Well, you are very kind. I wouldn't have expected you to be the underboss. そうだね。僕は優しいから。Leo, you don't look well. いや、なんでもない。全然なんでもないです。ともかく、僕の立場のこと、君はあんまり気にしないでいいからね。今までと同じように普通に接してほしいな。僕もそうするし。Normally. Has your attitude toward me so far been normal to you, Nicola? 僕、何かおかしなことした？ He doesn't notice? Not at all, but you're a very thoughtful person, aren't you? ええ、世話焼きですよ。Giulia casually agreed with me in Nicola's place. 小さい頃からダンテ坊ちゃんの面倒をまるで実の兄のように海外しく見ていましたから。今もその癖が抜けないんでしょう。Oh, I see. ダンテ坊ちゃんとニコラ坊ちゃんは本当に仲がいいですからね。ニコラ坊ちゃんは分家のお屋敷も相続していますけど、今でもほとんどこちらで寝起きしていらっしゃいますし。5年前のあの時なんて、ダンテ坊ちゃん以上にニコラ坊ちゃんが動揺していたくらいで。
5年前って言うと、あ、先代のカポが殺された時の。Giulia nodded with a sad look on her face. Killed? The newspaper article said that the previous Falzone boss died from illness. Odd, considering he was doing fairly well. Maybe he was assassinated. I recalled people around town speaking of such in a similar vein. I thought those were merely rumors. Giulia? なんです Was Tante alright back then? His father's passing sounds terrible. ダンテ坊ちゃんは旦那様とあまり仲がよろしくありませんでしたからね。特に坊ちゃんが大きくなってからはお互いの立場から一線を引いた態度をとっておられましたし。I see. あの日はちょうどニコラ坊ちゃんが留守にしていた晩でしてね。その時はニコラ坊ちゃんなりに責任を感じておられたんでしょうね。その後しばらくの間、坊ちゃんがらしくもない失敗を繰り返していたのを覚えていますよ。ジュリア、その辺にしておいてよ。それ、ファミリー以外のましてや女の子に聞かせるような話じゃないと思うよ。へえ、そんなことがあったとはな。いや、俺もそんな昔の話、もうやめた方がいいと思う。締めっぽくなっちゃうしさ。それより、食べる方に集中してくださいよ。パンツェロッティは熱いうちに食べるのが最高なんですから。You're right. I'd better enjoy my drink while it's hot, too. Don't want to waste Nicola's masterpiece. そうしてもらえると助かるよ。それと言うまでもないと思うけど。I haven't heard anything here. I'll keep it all to myself. お願いするよ。Alrighties, folks, this is a perfect spot to go ahead and stop. Let's make sure we save real quick. That was super exciting. We're learning a little bit more about Nicola's backstory. And I'm really getting into it. Oh my goodness gracious. So, let me know what you guys think. Let me know what you think about Leo and Giulia and the fact that we're now staying with them and not going back to the church. But you know, just let me know what you think in general. Don't forget, guys, hit that like button, hit that subscribe button, and I will see you all next time. Thank you for watching and have a great rest of your day.